olesayo. Kodwa kanelugxila apha kule ncwadi kaDanyeli ethi wangena uDanyeli apha simbona lo mbhali uDanyeli okwabhala le ncwadi ongumprofeti oyibhala around 540 and 530 BC. Apha sibona ukumkani uNebukadnezar. Yebo. Wawoyisa amaJuda ukumkani uNebukadnezar. Kulizwe laseBhabhiloni. Yebo. Ukhona kuDanyeli koluhlu lwamaJuda oyiswe uNebukadnezar. Wathinjwa uDanyeli ethinjwa nesizwe samanye amaJuda, kodwa amadoda ekubonakala into ngaba ayedlala indima apha ephambili uDanyeli, uHananiya noMishayeli ababonakala into ngaba badlala indima ephambili. Ukumkani uNebukadnezar ukhupha umthetho olukhulu. Phofu ekhupha lo mthetho olukhulu njena ephupheni ebeyedwa. Hayibo. Kodwa yena ngxaki ngoku ikhoyo into abantu ngaba funeka ukuthela iphupho. Wathi wonke ophansi kwam okhathazeki noba ngaba ungumthinjwa noba intoni uba ngaba abakwazi ukulithila iphupha endiliphuphileyo bazawushanyala. Wenza lo mthetho nesijoli esithile sabade bafikwa nakwaDanyeli abathinjiweyo. Ivelapho ke le nto okanye le ntetha ethi uzuncede sithunywe ukumkani umxelele ukumkani sicela ixesha. Amen. Sicela ixesha. Kanti lonke ixesha kufuneka ucele ixesha ulungisele into abangaba omnye nomnye makabheke esikhungini sakhe eyothandaza. Akuka ngamadolo amadoda kwelilizwe likaNebukadnezar ethembani oDanyeli babengathandazi njena babethandaza bejonge ngaseJerusalem. Kukixesha Cape District ekufuneka into abangaba xa sithandaze sijonge kwenye icala okanye khawuguquke mani kule ndawo uthandaza kuyo ujonge kwenye icala. Mhlawumbi zabakhona impendulo. Mhlawumbi zabakhona impendulo. Ngoba njalo kwelilizwe. Ngoba njalo. Ndikhe ndathi ke xa inkonzo indinika oxanduva noba ngaba mandime phambi kwayo, ndathi xa ndithetha nelibandla kubantu abesekhonferensini ndatyhila kwincwadi yabapheli. YayinguYakobi lowo
Ndisithi uhayi azabe nguhayi, ewe abe nguewe. Yonke le mizamo siyenzayo ukuba silungise ibandla. Ngathi ngoba ngiyaqala ungena kule office kodwa kwincwadi yabagwebi uThixo azancede andiphe ngihamba ngalamandla nawo. Ndikule journey ke kwanganga uDanyeli lo uhamba ngalamandla ngoba eyona nto eyisebhabheli banyanzelekile into bangaba kutshela iphupha likakumkani uNafganezana. Yangale nto ngumphikanisi othile okubonakala into abangaba uRibheka kuyabonakala into abangaba kufuneka kwelikhaya lakakumkani uYisake kufuneka into abangaba kube khona ukuphikana. Umuntu acela ixesha ke uyalicela ixesha kanti unaso isikhungo aguqa kuso. uRibheka wayenaso isikhungo aguqa kuso ngoba kufika ithuba lento abangaba uYisake makaluphale kodwa uluphala uYisake ubiza onyana bakhe obabini ngoba uyabazi kodwa unyana ombizayo ngunyana omkhulu onguYesawu kanti uyayiva lento umama ekhaya onguRibheka wayengasese wayawuhlebela uYakobi into abangaba Yakobi ndimvile uyihlo ethetha noYesawu into abangaba Esawu kawuncede kaloku uyendle yondifunela ithole okanye inyamakazi etyetyisiweyo undenzele isidlo khona ukuze mna ndizokunika ubukumkani bakho. Wasisishiywe emzini, wasisishiywe emzini, wasisisi ngoba kuyaxatyana obefana into bangafumana into ziyathatha into zakhe zonikwa obengafanelanga makulwele waxatyanwa emzini kwabakubi kodwa ndiyamthanda uYakobi ngeli xesha azasamkela esi sicelo okanye azazamkela entsikelelo uthi kathetha uthi lishwa utata azalithetha ngoba entsikelelo ziya kuYesawu zawuwela kum kodwa lo mama uthi ngemntanam noba kunjalo elo lishwa zeliwele kum unjalo kumntu onesizisto ebumnyameni ngoba kaloku ucela amaxesha ebumnyameni acela amaxesha kwindawo zokuhlala kaloku ukuthi ke sithile salapha eCape District noba imeko yenu ithini ndiyazi into abangaba zikhona izinto ezizingxaki zisithile ndiyazazi izinto zikhona ezifuneka into abangaba zilungisiwe kwezi zithile ndiyazi into abangaba akho mzi ungenanto zawo wonke umzi unento zawo kodwa eyona nto ezeniyicele nicele ixesha kuThixo uThixo uzanipha ixesha nilungise iingxaki zesisithili nditsho nam president nawuhla kwiofisi endinikwe yicawe ndizolungisa zonke izinto ezikwesithili salapha eCape kodwa oyena mntu okanye oyena mntu esimkhonzayo nesimlandelayo onguThixo ozokwazi ukulungisa iingxaki zesisithili nguye kuphela. Ndicela ixesha sonipha nisilungise isithili nokuthi ke kuni siyo yonke loo nto sasilungisa isithili sesikhepi sawulungisa into ngokuThixo esinkonza kuyaqhubeka uzawugqibela sizawuthetha sonke thina abantu banemlomo belizwe nabanomhlaba ngoba siyeke ukuthetha thina kodwa nicela ixesha kuThixo uThixo simkhonza khale lumusha ixesha ke nakamthemele ukuthi kuni nicela ixesha kuThixo amen ngoba ixesha wacela Yesu Kristu amen.
khona kanti bangaba bakhona abantu abayonwabelele ekumnandi kubo kodwa ngoba sihamba noma ngakalayo ngalamehlo kodwa kwathi kunjalo ngoba bathethe izinto zingalunganga kuye wathi ufika kwintaba yaseGolgotha kwintaba yamathambo wathi ubethelele emnqamlezweni uYesu Kristu babonakala into bangaba akubethelelwa umuntu welihlabathi ngoba babecinga fama kubethelelwa umuntu welihlabathi kodwa into endiyithandayo uYesu Kristu kanye abantu benza ububi kuye abantu bathethe izinto zingalunganga kuye kuye kuba athi kubo mabaxolelwe kodwa ngabo benza izinto ezingalunganga kubo ndiyayithanda ke le nto ngoba yathawuhla ibonakala bayicula kakuhleke abashumayeli xa beyidrula ithawuhla bonakala noma ngabo selehlatyiwe nangomkhonto kuthi kokuphuma amanzi negazi bonakala into bangenene nangenyaniso akuhlatywa ngumntu welilizwe kodwa uhlatye uthixo uqobo lwakhe ndiyamthanda ke umuntu ocele kaloku ixesha kuthixo ngoba akubonakali into bangaba uYesu Kristu ulicelile ixesha kuthixo wathi obonakala into abangaba ukufika ithuba lento bangaba ngoku makalishiye eli lizwe okanye lo mhlaba uthi ezandleni zakho uYesu ezandleni zakho Thixo ndimnikela kuwe umphefumlo wakho wathi kanti ixesha lakhe lokugqibela nelothetha baba kanti ngoku ukulala kwakhe esazi into bangaba elakhe ixesha ulinikele uThixo simkhonzayo amazwi masiwalela sikelele uThixo Yesu Kristu esimkhonzayo ngoku naphakade amen sicele mama upresident usikhokhele ngomthandazo